DPRD Banjarmasin menggelar rapat paripurna penetapan pertanggungjawaban APBD tahun 2023. Kalangan legislatif memiliki beberapa catatan agar nantinya menjadi bahan perbaikan bagi pemerintah Kota Banjarmasin, baik di APBD perubahan 2024 maupun perencanaan di APBD 2025 mendatang. DPRD Banjarmasin menggelar rapat paripurna penetapan pertanggungjawaban APBD tahun 2023. Rapat paripurna nang digelar di ruang paripurna kantor DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, dihadiri anggota DPRD Banjarmasin serta SKPD di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin jelang tengah hari Kamis 13 Juni 2024. Ketua DPRD Banjarmasin, Hari Wijaya, wayah ditakuni di Prima TV mamadahakan, kalangan legislatif memiliki beberapa catatan agar nantinya menjadi bahan perbaikan bagi pemerintah Kota Banjarmasin, baik di APBD perubahan 2024 maupun perencanaan di APBD 2025 mendatang. Hari Wijaya berharap refocusing anggaran di tahun 2023 lalu kada terulang lagi di tahun 2024 ini, sehingga penggunaan anggaran sesuai perencanaan wan program. Hari Wijaya menyatakan Dewan Banjarmasin akan terus mendukung upaya pemerintah kota dalam rangka meningkatkan pendapatan asli daerah melalui peningkatan jalinan komunikasi wan koordinasi di lapangan, karena Kalimantan Selatan sebagai pintu gerbang ibu kota Nusantara. Terkait banyaknya masih ditemukan permasalahan-permasalahan terhadap keuangan pemerintah Kota Banjarmasin di tahun 2023 yang lalu. Mudah-mudahan itu menjadi dasar kita, jangan sampai itu akan terulang lagi di tahun 2024 ini. Dan berharap untuk kemampuan keuangan daerah kita bisa masih bertahan di level yang tinggi, karena kita masih diberikan WTP oleh Badan Pemeriksa Keuangan, dan apapun nanti analisa hasilnya, kita berharap ini menjadi motivasi kita untuk lebih baik lagi di tahun 2024. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina menyatakan, dalam rapat paripurna ini disampaikan terjadi silpa nang kecil, yaitu sebesar 18,119 juta rupiah. Sisa lebih pembiayaan anggaran nang kecil dapat digambarkan sebagai hasil dari efisiensi wan efektivitas penganggaran, karena proses penganggaran tepat sasaran wan pagu kada jauh meleset. Ibnu Sina menyatakan pemerintah kota telah menunjukkan prestasi luar biasa karena berdasarkan hasil audit nang diterima bisa mempertahankan opini wajar tanpa pengecualian untuk ke-11 kalinya. Seiring dengan berjalannya waktu, saya kira kita juga harus menyesuaikan dengan target-target pendapatan. Kemudian silpa semakin sedikit berarti efisiensi dan juga ketepatan perencanaan itu bisa menggambarkan situasi ini. Itu aja yang menjadi catatan kami, dan terima kasih banyak. Dalam pembahasan juga banyak catatan sebetulnya dari Dewan, di hampir semua komisi memberikan catatan, dan juga saya kira itu menjadi catatan yang akan kita rekomendasi itu menjadi bahan untuk perbaikan di 2024 perubahan dan di perencanaan 2025 yang akan datang. Rapat paripurna penetapan penanggung-jawaban APBD 2023 ini dipimpin Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya, didampingi Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali wan Tugiatno.